Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Де дика хуьлда шун. Йоккха со тахана, ненан мотт безаш, цуьнца долу гергарло хер ца долуьйтуш шу хиларна. Ненан мотт безаро а, цуьнца болчу ларамо а алсамдоккхийла вай Ӏилман бешахь заза. Вай урокан тема ю: чӀогӀа, кӀеда, деха, доца, балде, балде доца, мукъа а, мукъаза а аьзнаш. Шайн гӀоьнца дешнийн маьӀна къасточу къамелан аьзнех фонемаш олу. Масала, мохк, дохк, мерз, дерз, тарс, хьарс, серс. Графико Ӏамадо йозанехь къамелан аьзнаш элпашца билгалдар. Аьзнийн тайпанаш декъало кху кепара: чӀогӀанаш а, о, у, ю, я, кӀеданаш э, оь, уь, юь, я, доца мукъа аьзнаш и, уь, юь, деха мукъа аьзнаш ий, уьй, юй. Масала, динахь, дийнахь, дуьлу, дуьйлу, юла, юьйлу. Цхьадолчу дешнашкахь мукъа аьзнаш доца а, деха а аларо цу дешнийн маьӀна хуьйцуш хуьлу. Масала, ваха, ваха, худар, худар, догӀа, догӀа. Балдийнаш о, оь, у, уь, уьй, ю, юь, юй. Балдий доцурш а, э, и, ий, э, е, я, я. Балдаш дакъалацарца олуш долчу мукъачу аьзнех балдий мукъа аьзнаш олу. Балдаш дакъа ца лоцуш олуш долчу мукъачу аьзнех балдий доцу мукъа аьзнаш олу. Лата, латта, бага, бага, яха, яха. ХӀара далийна дешнаш юкъа а далош, предложенеш хӀиттае. Масала, нанас суна баган дитт довзийтира, баг сосна. Бага эрнале яр жима стагехь товш дац. Дас шен кӀантана лата Ӏамийра. Кегийрхоша кертара латта цхьатерра нисдеш аьхкира. ЧӀогӀа, кӀеда, деха, доца, балдий, балдий доца, мукъа а, мукъаза а аьзнаш девзи вайн. Мукъа аьзнаш деха а, доца а аларца дешнийн маьӀна хийцадалар а хии вайна. Ирс шен метта беркатца ду аьлла хета суна. Тахана цунах дог лозуш, цунах пайда оьцуш адамаш мел ду, вайн мотт бехар бу. Дахаро цкъа а ма къовлийта цунна тӀедоьлху некъаш. Цу тӀе а доьгӀна, суна язъян луур дара нохчийн халкъан поэт Шайхи Арсанукаевн «Сий» стихотворени юкъара могӀанаш, шен доттагӀчун поэтан Сулейманов Юсупна лерина долу. «Сий». Бедар а мегар ю бехъелча йитта, тишъелча эца а мегар ду кхин. Амма ахь сий бехдахь, йиш яц и дитта, карор дац дуьнен чохь и цӀандан хи. Поэта ма-аллара, сий массо а хӀуманал деза ду, иза жимчохь дуьйна лардан а деза. ЦӀахь «Меттан сий» темина лерина жима сочинени язъе. Кху тӀехь вай урок ерзор ю. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.